Establish nĩkĩ kĩtumi mũndũ ũkwambĩĩsya wĩa. Wĩsĩ no ũnewe mbesa, no ũsitũmĩe naĩ. No ũnewe mbesa, ũnengane proposal ĩtevo. Ve ũndũ ũtonya kwasya wenda 1 million, ũkambĩe biashara ya matatu. It is not possible. Ti possible. No mbika ũmanze technocrats, ala mesĩ yo biashara ĩĩ entail yakyo. Like ta biashara ĩsu ya mboka. No ũndũ mayuthi matesĩ ũndũ wayo. Biashara nzeo. Don't think ala wonaa sokoni, mama mboga, they are poor. No. Andũ asu methaa makwataa mbesa. Na makwataa mbesa, yu wakwata mũndũ vibrant. Ila apart from kwĩkala vu sokoni, yu nyie nakwĩsita natembea from town to town, from town to town. Go supply. So it was not that badly off. Yes. In fact, nĩnanengawa, ũnanenga ngelekany'o ĩsu ya mama mboga ũmwe o, na ti aĩ nĩ kĩvanda kĩnene. O kavanda o kaini. Athi awa mboga ya 2000. Ĩĩ. Kwĩtu kaĩle kwĩtha asoveti 2000. Of course. Yeah. Na ndakomasya. Of course. Na ndekomya. No, ndekomya. Ile siũlika. Nĩsyalika. Yeah. But now, obviously, yu kũũ twona mama mboga ta. Eka nduĩke beti, ngũtanoka mwana avivi. Ũnyie nauma vaa, nĩkwĩkĩa kavuti. Oyu. Ĩĩ. Na ngũlika kũthima mĩsumalĩ. Ĩĩ. Na through that, I can manage everything. Na wĩna degree yaku. Na wĩna degree yaku. Nĩnayo. Ũyu mwana isi ũsoma, Mheshimiwa Ngenga. Sieke kũtengemea.